Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, I need to nkani ndi imeneyi. Anthu alusa kwambiri. Anyway, apolisi anayandikira anafika pamene anthu amafuna ayambe kupanga ma demonstrations. Ndi apolisi anauza anthu aja kuti akuluakulu apapatu basi palibe zamademo alephereka. Ndi anthu aja ndithu anakanabe ndiwauza apolisi kuti zimene sizingatheke. Paja pakadali pano tikudziwa kale kuti apule ali kumabatire. Sorry, apule ali kumabatire kumene akufuna akutsegulira chincha zina ndi zina. Itu guys, anyway, nkhani zambiri tikusanitswani kumene zikukhalira kuti kumene zikukhala bwanji. Yeah, guys, wanani pa kumapeto pali ma videos osiyanasiyana amene tangowaphatikiza kuti muone mapati ukundu. Makabe apolisi akongolesa amwene zingoponya tega sleep school komwe kuliyengwe gava tega sumene kucha makanista tega samene kupali posa tega samene cruiser yatichingira usogoro apa ndeti tawe kai Come back a minute.
pamene anthu ena akukana kuti mademo kulibe apolisi akuwakanisa anthu apapa ndi pamene anthu ena amene akunena kuti mademo ifeyo aliko palibe angalese mademo amene mukuonera mu video anthu ena apolisi amathamangisa anthu nde Arjan akuti nadauza kuti akubwera ene sana ati ndikulimva ndati kane zimezo ndiri mmodzi mwa amene mukukonza nawo zonetsero zimene mwina zilipotani pakadali pano ola limene mmayenera kuyamba sinafike ola limene timayendekesera ndimene afikayi koma takukhala tikukhulupirisa kumva kuti mademo alesedwa pomwe ifeyo tinakambirana ziliazili mademo alepherekera chinayi kupoyera bwanathu anali ndi zochita ndinachibiro naikisala koma tinapasidwa mwayi mpata kuti chilichonse kapezolesa pamanje ndemfeyo tinavomera ziti zimene zovo ndiye kufikira siku la lero ndekuti kuyambira lachinayi limene tinakonzeka lachisanu loweruka mulungu kufikira dzulo usiku tinakonzekera kuti ife tipangatani mademonstration kufika pano apolisi akunena kuti apangidwa communicate kuti mademo atani alephereka zomwe ife timakhulupirira kuti tikamalandira kalata ichi timasayinirana kuvomerezana kuti aliko kapena kulipo ndiye kufikira nthawi inoyo tapempha adindo athu amene ali chitetezo athu kuti apange communicate ndi ofisi ya DC kudzera kwa adc athu a Lawford Palamo even a police commission of police chitachitike chani kutsatira mmene zakhalira mpakadali pano ineyo ndikukhulupirira kuti ngati nzika yozindikira ya udindo wake chilungamo chiyena kuyenda nthawi zonse ngati madzi. This is a national crisis ikukhudza wina aliyense sikuyang'ana mbali angakhale atsogoleri kachitetezo onsenso tili mgawo limeneli. Ndinaona ngati kuti pofuna mtendere pofuna chimodzi akanangotilola liwu lathu litani limveke basi ife liwu lathu limveke ndi zimene ife tikupempha kuti zichitike tsiku la lero. Ndipo peza akunena kuti akambirane kale ndi ofesi kutheka kunali miscommunication ku ofesi kwa ADC ndi a police ine zimene siningaziyankhe ine ndikungokamba zimene ine ndikuziwa ngati wachani waside. Ndiye tipemphe abale kuti ngatatusa maplaka ndinetu tikuziwa kuti mademo adani alipo ndingopempha kukhale bata ndi chani ndindani koma atiuza kuti titani ndiwo kuchokera pati mkulu wa bungwe la SIDED sanaoneke pamalo ano anthu amafusa amenewo akubwera ndikuziwa kunena kuti zinaina kukhala choncho komano akubwera sikuti zipalibe and trust me in a few minutes akhala alipo malo pompanopa. What were the discussions with the police? The discussions I had with the police are that they have just communicated to us to say that the demonstrations have been cancelled. Unfortunately, I did tell them personally that we had a stakeholders meeting where we had proposed our demonstrations to be on Thursday.
Like, share, Malawian cameras, right.